se la deziem fwa ou pe partisip a bann eleksion vilazwaz. Wi. E dir nou enn tipe ou motivasion pou partisipe. Bon, mo bann motivasion, se ki nou ena nou lekip, lekip Sizo, isi, ki deza depi 3 an, nou ti deza form enn lekip. E bon, nou la lor terin toulezour, e nou ena nou bann reynion. E tanto, kot 7 er nou rankontre, parfwa reynion fini 8 er, 9 er, e kot la, la, nou pe sorti enn tipe plis ankor, apartir mardi, kot nou bien avan lor terin, nou le nef kandida. Bon, si mo, normalman, nou bann motivasion, se plis motiv bann dimoun e bann, anfin, bann abitan vilaz, parski nou gagn enn nouvo soz, enn nouvo sant dan Le Bouchon, me nou anvi aport vreman, vreman boukou de soz ladan, sirtou pou bann zenes, aport vreman enn sanzman. Se pou sa ki nou pe demann bann abitan ki anexe ansam avek Kan Karol. Savedir nou dan Le Bouchon, Kan Karol, avek deplas Karo Akasia ki ansam avek nou, me nou pe aport enn sanzman. Me vi ki a deplas nou pena enn sant, nou pe vreman la met lame dan lame sa nef kandida pou travay, pou fer deplas gagn sa sant la e ki li osi li rekonet, li gagn so sans parey kouma bann lezot vilaz inn gagne. Bon, kouma ena kone ki mo ti koz kandida lafwa dernie, kot ena boukou travay ki res ankor pa fer. Sinon, ki bann lot proze ankor ou ena pou bann vilaz avwazinan? Avwazinan, anfet, nou ena boukou, boukou proze. Apre sa, kouma nou ena semin mem, kouma nou ena plas pou bann semin pase, eklere. Nou ena bann problem plis. Sa, li vreman koz enn gran problem e ki nou zanfan vreman pou zot gagne boukou letes, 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 telman ki rant dan. Sa, li deza pe vinn problem an problem, de zour an zour avek sa problem transpor la. Sa, li enn gro problem pou nou zanfan ki al lekol. E nou ena ankor bann plizier, parski nou pena ankor enn louvraz la, nou ena enn sant ki nou fek gagne, me nou ankor ena enn gro problem dan nou landrwa, bann fleo sirtou. Bonzour, mwa se Abraham Victor. De fwa mo koz kandida pou eleksion vilaz, de fwa mo sorti an tet de lis, e mo gagn lexperyans, e se mo anvi, se kouma bann lider ki isi, kat, sink parti. Enn parti, divize, vinn gagn kat, sink parti, lider la, ou dan mem parti. E zot toultan mem zafer, mem argiman, mem, zot bann vizion, parski li konpare pa parey. Tou zot ena mem vizion. Mwa, mo anvi pans diferaman, parski nou pe konseye enn vilaz. Nou pa pe vinn minis. Tou zafer ki proze ki nou ena, nou met dan komite Village Council, e apre, ki nou pas sa a District Council, District Council, ena bann proze ki District Council fer, ena proze ki li bizin avoy NDU, ena proze ki li bizin avoy par minister, ki seki nou pe demande. Se pa, si nou ena pou fer netway larivier, ou pas par minister lanvironnman, e ena bann proze ki bizin pas par Premie Minis, kan ena bann gran, gran proze tren, sirtou parski la, boukou tren fini bouse mem. E kan bann inondasion, lakaz fini inonde, delo rantre, se kote pou gagn bann, ki tou ena Facebook, ena bann dimoun ki zot pa gagn trouve letan. Donk, se koumsa mo fer pou lakour, mo ena bann papie ki pou kole, bann ti kart ki pou kole, donk, vedir ki enn dimoun, li gagn enn problem, se pa lalimier pa alime kot li, se pa dren bouse, se pa enn problem, kamion ki ramas bann ordir, oubien ninport ki problem ki konsern kote landrwa, vedir ena mo nimero telefonn, dan tou lakaz dimoun, li telefonn mwa, li dir mwa, Amzal, sa, mwa, mem mo pe indepandan, si mo eli, mo pou pas mesaz a bann koleg ki inn eli, e lalit la, li sere a sink parti ena isi. Lalit la, li sere, me mwa, mo panse, mo ena mo sans, mo ena mo sans parmi sa nef la. Ki bann proze for ki ou trouve li esansiel pou landrwa? Isi, dan Kartie Militer, sirtou enn landrwa pe vini kot mwa, kot mwa mo abite, ladrog, mo perdi 150 mil voler pas kot mwa. De trwa fwa, ena fwa, ena bann ti kes ki mo pa met stasion, sirtou kan mo kone kisannla ki kokin. Parfwa, ena bann dimoun ki vremem, mama, papa, extra bon. zot zanfan inn kokin, mo gagn 100 gram pou al met zot lapolis. Mwa, mo ena lemwayin, mo kapav red dibout dan mo lipie. Me premie zafer, bizin trouv enn solision pou sa zafer ladrog la. Sa mo premie, parski mwa, depi 50 an mo gagne, zame mo tous labwason e ni mo tous sigaret. Personelman, mwa, ni mo rant ladan, mo pa krwar dan 10 an, par 10 an mo pou rant ladan. Mo ti kontan si tou zanfan ti kapav vinn enn Afzal Goudard, parski mo kone mo drwa. Madam Arton, nou pe zwenn ou donk a lekol Louis Loubi a Mahebourg, kot ou enn kandidat kanmem partikilie, enn kandidat ki finn vini lor so sez roulant. E vwala, si ou kapav dir nou enn tipe lor ou mem, se ou premie partisipasion. Et bonjour à tous. Donc, c'est ma première participation. Et kouma lekip Solidaire ki'nn fer konfians avek mwa, malgre mwa avek enn ti andikap pou linstan. E mo zwenn lekip Solidaire pou mo kapav donn enn koudme dan nou vilaz. Parski normalman, kan nou gete, ena boukou kiksoz ki normalman nou atann, me ki nou res atann. Me la, avek Parti Solidaire, nou dir nou trap lame ansam e nou donn nou tou nou bann kamarad lasans pou ki nou devlop nou vilaz e nou fer nou vilaz vinn enn vilaz limine kouma li ti ete oparavan. Malgre avek tou bann problem ki nou gagne, Covid, Wakashio, me selman la kot nou ete, nou dan Mare Nwar, me nou, lekip Solidaire inn donn mwa lasans, malgre mo ena enn ti problem, me li pou rezoud. E mo la pou mo donn enn koudme pou ki nou vilaz retourn dan lalimier kouma nou ti ete avan. Dakor. E sinon, kouma ou pe dir, ou ti problem ki pou rezoud, se ou'nn fer enn ti aksidan, kiksoz kouma sa? Wi, mo'nn glise, mo'nn glise, mo'nn tonbe. Mo ena enn ti restoran, mo'nn glise dan lakwizinn. Sa fer 2 mwa mo dan, anfin, mo lor lili, me zordi mo'nn leve, mo dir non, mo bizin leve pou mo vilaz. Pou nou redonn nou lasans reviv dan enn gran klerte. E mo espere ki dimoun pou fer lekip Solidaire konfians, koumsa nou osi, avek zot konfians, nou pou amenn enn gran lalimier dan nou vilaz. Dakor. E sinon, kan, anfin, sirtou, kouma dir, avek sa ti problem, kouma ou pe dir la, ou pa'nn les ou dekouraze selman? Non, mo pa'nn les mwa dekouraze, parski mo dir mo lipie pa bon, me mo labous bon. Super, bravo. E sinon, lafami inn ankouraz ou pou partisipe osi? Mo lafami inn ankouraz mwa, me plis, mo ena enn dimoun spesial pou mo dir, se Madevenn ki la, inn dir mwa nou ale avek Joseph toulezour, nou ale, nou ale, nou ale, me ansam nou pou trap lame, nou pou amenn enn zoli devlopman dan nou vilaz, Mahebourg e Ville Noire. E mo dir, an gro, nou pou okip nou vilaz antie, mem ki li Site Lasose, Site Beau Vallon, nou pa pou les personn tonbe. Kot nou kapav fer kiksoz, nou pou solider, nou pou trap lame pou nou donn enn zoli lavenir nou vilaz. Li bizin retourn eklere kouma nou ti ete avan. Nou pa les nou dan nwar. Ki bann proze zisteman, hein, kouma ou pe dir, pou Mahebourg, pou Ville Noire e bann leres rezion anvwazinant? Fransman, mwa, mo ena enn proze dan mo latet, mo espere ki ena boukou dimoun pou konpran mwa. Ena enn zafer ki mo trouve, ena boukou mer de fami, zot anvi al travay, zot ena zot bebe, nou pena enn gardri pou met zot, zot bizin, ena toultan, zot bizin peye 4000, 5000 roupi. Me kan ou get zot ka, se kan ou tir sa, zot pa res nanye. Mwa, mo ti kontan ena enn bann sant ki ferme, omwin donn zot lasans de 9h a 2h30, ki ena omwin bann zenn ki pa travay zot osi, ki la kapav get sa bann bebe la, donn lasans zot bann mama travay, parski nou ena gran, gran sant ki ferme. E la, nou get lalimier, nou koz lalimier, nou koz semin kase, nou pou koz sa touletan, me la, nou vinn avek enn gran sans pou anbelir nou vilaz. Donn nou lasans pou anbelir sa vilaz la. Get nou ena enn fron de mer, kot nou kapav fer bann marse o pis. Kot bann dimoun, si zot ena bann vie linz, zot kapav vann li pou lezot dimoun profit sa. Li pa vie, me bann ti linz ki li servab. Me nou kapav fer li, me zame pa'nn ena. Anfin, mwa, mo pa la pou mo kontrarye personn, me se bann lobze, avek lobzektif ki nou pe vini avek lekip Solidaire, nou pou amenn bann zafer kot tou pou profite, so vie, so zenn, so mwin zenn, e nou pou gagn lasans, si nou gagn lasans eli, me ena boukou kiksoz ki nou dir nou pou met lame ansam, nou pou fer. Mo pa kapav dir tou. Ala lefe levanter, nou bann zot trap nou lame. Non, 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 non. Nou les Nou les le jour à venir. Me mwa, fransman, mo dan enn lekip bien e mo atann ki nou bann kamarad Mahebourg e Ville Noire fer nou enn gran konfians. Mo panse inn ariv ler pou zot ouver zot lizie, pa apre ki pou dir bouli deor, tro tar. Tro tar, parski la zot pe gagn pou met nou andan, si zot pa met nou andan, li pou tar. Prezant ou lekip, prezant ou, e osi ki ou pe prezante pou sa eleksion la. Bon, deza ki nou lekip li la depi 2000, sa fer 20 an. Nou pa'nn pouse kouma lapli tonbe, kouma enn sanpignon lavey enn eleksion zeneral, eleksion vilaz ki nou pe pran par. Nou ena enn lekip ki nou travay, nou ena enn realizasion, nou ena enn vintenn proze ki nou finn realize. Entre autres, nou ena lopital Mahebourg, la reouvertir, nou ena enn stasion lapolis dan Blue Bay, nou'nn anpes lagar Traffic Center de Mahebourg al Grand Bel Air 2011, nou'nn anpes ponpie kit Mahebourg pou al Rose Belle, nou finn fer enn lespas ver a Rémy Ollier, ti pe bare, nou finn kot cremation ground, nou fer parking, enn seri e bann lalimier, bann tip. Alor, mo lerla, mo dir, be poukwa pa nou pa vinn pou enn katriem fwa pou eleksion vilaz? Lafwa dernie, nou pa ti gagn mazorite, se pou sela nou pa ti kapav diriz le konsey vilaz. Me si zame nou gagn mazorite avek nou nef kandida, nou pou kapav diriz sa konsey vilaz la, nou pou ena plis lezitimite, e kan nou pou dir nou enn depite lokal, si zame bann abitan Mahebourg, nou ena kelke 26 000 dimoun, zot ena latant de nou, parski zot pou vot nou, me nou bizin donn nou zouti, donn nou bann mwayin. Alor, mo tre kontan osi dan nou lekip, nou sekreter, se misie Brumel Laurent, se enn siantifik, se enn zeolog. Alor, li ti vinn res Mahebourg, li gagn enn dizenn dane, lerla mo dir, be, ou enn Mahebourgeois, ou bizin donn koudme pou nou kapav amelior lavi bann sitwayin. Alor, nou ena enn seri program, dan nou program, dan nou bann proze, entre autres, nou ena pou lopital Mahebourg bizin amelior bann servis. Li pa posib, enn lopital kot ena 80 000 dimoun, li, kouma dir, tou ti malad al Rose Belle, li, kouma dir, espes, kouma dir, enn loto ki pena moter. Nou pa dakor avek sa servis la, boukou dimoun pe gagn problem, e ena dimoun ki trouv lamor dan lopital, pe atann lanbilans. Sa se premie zafer. Dezieman, nou oule lor sak kolonn CEB ena enn tib pou ki nou kapav alim partou, Mahebourg li res dan nwar, Tilek vini, Tilek. E la, nou pa kapav aksepte sa. Koste proze. E la, nou ena soz osi, sa, enn de nou bann proze far, nou ena enn late night shopping dan lafin di mwa, samdi e dimans. Alor, vandredi, samdi, dimans, nou anvi met an valer Mahebourg, enn late night shopping, Mahebourg by night. Nou ena boukou bann artis. Alor, dan kat kwin Mahebourg, nou met bann artis pou atir bann dimoun, me anmemtan pou bann operater ekonomik, zot osi zot kapav travay, sirtou avek sa problem Wakashio la, nou gagn bel problem. Nou pa pe fie bann touris, parski frontier pankor bien ouver, me nou pe fie bann Morisien ki abit dan lavil, vinn vizit Mahebourg, vinn viv kouma enn Mahebourgeois. Misie Ariane, nou pe koz Wakashio. Ki lanze de sa eleksion la? Parski vi ki sa inn finn pas a kelke kilomet de la, wi, ki lanze de Wakashio dan sa eleksion la? Alor, dabor, sa finn interpel nou, e sa finn donn nou boukou lide. Avek Wakashio, nou trouve ki pena boukou touris ki pe vini. Nou osi kone ki Mahebourg, se enn landrwa kot pe dir pa gagn drwa manz sa bann pwason la. Alor, sa finn fer nou gagn bann nouvel zide. Rezon pou lekel nou dir Mahebourg by night, lafin di mwa, sak lafin di mwa. Donk, nou pou ena 3 zour, akot nou pou ouver tou bann operater ekonomik ziska minwi. E la, nou pou ena bann santer, nou pou ena bann mizisien, bann la zot pou perform lor la. Alor, sa Wakashio la osi, inn fer nou konpran ki mintnan, nou sosiete tre, tre frazil. Ou imazinn ou, pandan 3, 4 mwa, bann peser, plezansie pa pe travay, zot dan enn sitiasion tre, tre difisil, me nou, nou pa pou vann rev ar zot. Nou pou donn zot travay, nou pou donn zot lasirans. Non, nou pou fer kouma enn intermedier. Nou pou fer zot lavwa antann a Port-Louis, dan le Konsey de Minis, dan le Parlman. Nou pou met presion, pa posib. Nou, a Mahebourg, nou lese pou kont, non selman bann devlopman kiltirel, sosial, me ekonomik. Me la, nou kone ki gouvernman pe negosie avek lasirans zapone. Zot pe gagn interim payment, nou bizin koumans vinn get sa bann peser la, bann plezansie, kouma kapav donn zot enn gorze dilo, kapav donn zot pou zot kapav tir latet andeor dilo. Sinon, li pou tre, tre, tre katastrofik. Ki sinbol ou finn swazir pou sa eleksion? Alor, nou sinbol se telefonn, telefonn se lakominikasion. Nou kontan kominike, ou ena enn problem, ou vinn get nou, nou ekoute, nou trouve nou kapav donn enn koudmin pou realiz li, nou realiz li, e si pa kapav, nou fer antann nou lavwa dan parlman. Alor, le telefonn osi, li pa neseser ou vinn get nou. Ou kapav telefonn nou, mem ou res dan kat kwin de Mahebourg. Nou pran depi Lavil Nwar pou vinn Mahebourg, de sa distans ki ena la, ena apepre 4 kilomet. Donk, li pa posib ki enn dimoun, li ena enn problem, li bizin mars sa kantite la pou li vinn gete. Alor, ou kapav servi telefonn. Dayer, nou pou ena enn biro dan konsey vilaz, si zame nou la, le prezidan pou resevwar zot tou le merkredi de 1 er a 5 er pou zot bann problem kotidien. Bon apremidi. Mwa, mo travay kom enn self-employed. E normalman, nou fer enn lekip dan Saint Aubin. Se enn lekip ase soude, enn lekip nasional, enn lekip tou kouler, tou nasion. Nou pe vini dan eleksion vilaz pou fer travay sosial. E premierman, nou pe vini pou bann zenn. Parski bann zenn, zot mank bann, koumsi dire bann aktivite, football, volleyball, e tou bann kiksoz ki koumkwa fer zot plezir. Parski normalman, dan Saint Aubin, nou enn landrwa ase ferme. E oparavan, ti ena bann konseye distrik, ti ena bann prezidan, ti ena bann konseye vilaz, ki zot pa'nn fer preske nanye dan sa vilaz. Me aster nou form enn lekip ase soude, ase for, pou nou vini, pou kontrarye bann la, pou nou kapav fer plis ki zot. E fer kiksoz ki bann zenn kapav sorti deryer. E anplis de sa, ladrog pe kraz partou dan se antie Lil Moris, me nou la pou soutenir sa bann zenn la, pou anpes zot rant dan sa bann fleo la, ki demin zot kapav fer enn lavenir prop. Eski sa enn sinbol, enn lanblem? Wi, nou lanblem se seval. Kifer, hein? Parski, anfin, seval, se enn, normalman, nou pou fer li rant lor bit, se tou. Kan nou fer li rant lor bit, sa vedir nou fer laviktwar. E ena lobzektif, ou fini prezant ou program? Nou an travo mintnan, nou pe prepare pou fer program sorti. Me nou program, nou lobzektif, se pli inportan, se lasante piblik. Parski bann zenn azordi, zot pe pran taba, zot pe pran lalkol, zot pe pran ladrog. E bann vie dimoun, zot pe gagn bann kardiak, ase problem dan kote kardiak. E le kote lasante, nou pe miz enn tipe plis, e lavenir bann zenn, e trenn zot pou lavenir demin. Comment s'est passé le Nomination Day ? Bon, à Souillac, c'est la première fois que je travaille à Souillac. Ça a été une journée très bonne. Je vous dis franchement, c'était très bien à Souillac. Je ne m'attendais pas, j'attendais à beaucoup plus de difficultés à Souillac, mais vraiment, ça a été formidable ici, avec les gens, depuis ce matin, ils sont venus, mais ils ne sont pas venus en même temps. Toutes les parties sont venues à un moment voulu. Et puis, on a eu quatre personnes qui sont pas dans des groupes indépendants. Donc, ça se fait qu'on aura, s'il n'y a pas de retrait, il n'y a rien d'objection, d'ici la fin de journée ou bien dans les délais prévus par la loi, on aura 40 candidats ici. C'est très bien. Ça s'est très bien passé. J'ai pas eu de problème, rien. Je suis entouré par des staffs très formidables, le soutien à l'école, tout. On n'a pas eu de problème, vraiment. Bon, mo prezant mwa mem, mwa se Hitesh Santoki, mwa enn zenn de 28 an. Mo pe prezant mwa mem kom kandida dan enn lekip de landrwa Petit Raffray, notaman dan lekip Mouvement Sans Frontières. Donk, nou lanblem se enn fler roz. Bon, mo rezon pou et parmi le kandida zordi, se plito parski mo'nn trouv mwa dan bann sitiasion kot nou realize ki ena plizier bann devlopman ki manke dan landrwa. Mwa pou dir ki bann rezim avan pa'nn fer, e ki nou pa'nn vini de nou lekip pou kritik bann ansien rezim. Nou plito la pou amelior lavi bann abitan de Petit Raffray. Donk, mwa, deke le writ of election a ete emi, nou ti trouve ki ena plizier bann lekip, bann zenn ki motive pou partisip dan lezeleksion. E donk, par laswit, boukou dimoun inn panse ki wit, ti ena, zour nomination, ti ena anviron wit lekip ki'nn anrezistre. Nou ti pe panse ki pou ena boukou bann divizion, me biensir, Petit Raffray, se enn landrwa ki bien solider. tou bann dimoun, se bann kamarad mem. E dayer, ena boukou bann zenn ki pe partisipe dan eleksion la aktielman. Mo pa pou dir ki nou pe divize, me se plito bann lekip ki ena diferan ideolozi. Donk, mo prefer promouvwar bann zenn pou ki zot vinn dan leleksion, zot partisip inpe plis e biensir zot vinn vote, parski kouma mo'nn mete dan mo program, ena boukou bann dimoun zot pa vinn vote parski zot panse se enn pert de tan. Me okontrer, zot vot li bien inportan parski si zot pa vote, se enn bann council ki pou eli. Me si zot vote, se bann councillors de zot swa ki pou eli. Donk, mo fer enn lapel a tou bann dimoun parski mo remarke ki to dabsanteism li pe ogmante, li pe ale mem, e dimoun pa pe tro interese a vinn vote.